Эфиргэ быһа холбону. Өссө төгүл үтүө сырынан күндүстээчилэбит 9 час 38 мүнүүтэ буолла уонна бу кэмҥэ биһиэхэ төлөпүөнүнэн быһа холбону баар буолуоҕа. Ол курдук билигин биһиги кытары төлөпүөнүнэн бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыктааҕы күҥҥэ төлөпүөнүн быһа сибээскэ тахсар судаарыстыбаннай политическай деятель, Саха СССР министрдэрин сүбэтин бэрэссэдээтэлэ, Өрөспүүбүлүкэ үрдүкү Сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, Саха Республикатын норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо, Сунтаар, Абый, Үөһээ Бүлүү, Өлүөхүмэ, Хаҥалас улуустарын бочуоттаах олохтооҕо Климент Егорович Иванов. Климент Егорович үтүө сарданнан. Үтүө сарданнан. Худаарыстыбаннас күннэн эйиэхэ тиис эҕэрдэ. Махтал доҕор дьэ. Климент Егорович оттон бүгүҥҥү бу курдук долгутуулаах, үөрүүлээх күҥҥэ эйигин кытары быһа сибээскэ тахсыбыппыттан хайдах эрэ олох долгуйабын, уонуттан хайдах эрэ киэн туттабын даҕаны. Онон бүгүн бибитигэр кыттарга кыттарга үлэспиккэр эйиэхэ махтал. Онуттан дьэ декларацияны бу суверенитет декларациятын ылыныы диэн дьэ бу буолан ааспыт кэмэ дьыла биһигиттэн өрөспүүбүлүкэбит сайдыытыгар улахан олуктары уурдаҕа дии. Саҥа саҕахтар эрийдэҕэ. Оннук, Дьэ ол кэм хайдах этэ Климент Егорович? Бүгүҥҥү күн кырдьык биһиэхэ хахарын олохтоохторугар умнуллубат уонна хаһан да умнуллуох тустаах. Улахан бэлиэ күннэн буолар. Ити эппитим курдук 30 сылынан өттүгэр биһиги государственный суверенитет туһунан декларацияны Саха сир үрдүкү эбиэтин 12 ыҥырыылаах үрдүкү эбиэт ылынан турар. Дьэ ити кэмҥэ биһиги дойдубутугар дойдубут олохтоохторо туох да улахан уустук кэм үөскээбитэ. Дойду үрдүнэн улахан политическай экономическай кризис буолбута. Так, итиэннэ буоллаҕына үөһэттэн биһиги урут барыта бэлэмҥэ үп-харчы барыта судургутук кэлэ турбут буоллаҕына ол барыта быстан хаалбыта. Онон ыараабыт балаһыанньаттан таххарбыт республика халайааччыларын, республика олохтоохторун бэйэлэрин дьыалалара буола хаалбыт эмискэ баҕайы. Онон дьэ балаһыанньабыт үрдээн уустугурбута олох-дьаһах туохтары кытта араас заводтары кытта поставщиктары кытта быһа быстаан аалан бородууксуйабыт даҕаны материально-техническэй ресурсаларбыт даҕаны кэлиилэрэ олох быста аччаабыта. Инньэ гынан республикаҕа тэрилтэлэр даҕаны үлэлииллэригэр итиэннэ дьон олоҕор дьаһаардааны улахан туох да улахан ыарахаттар үөскээбиттэр. Онон ол кэмҥэ олорбут дьоннор өйдүүр буолуохтаахтар. Дьэ маннык балаһыанньаҕа Киирэн баран биһиги хайдах буолуохтаахпытый диэн боппуруоска республика салалтата ордук бу Верховный оччотооҕу председателэ Михаил Николаев улахан улахан толкуйугар түспүтэ. Дьэ онтон толкуйдааннар 12 сыҥырылаах Верховный депутаттара Бу бүгүн 30 сыл нарааттыгар бүгүн государственный суверенитет туһунан декларацияны ылынан тураллар. Бу кэмтэн ыла мин санаабынан биһиэхэ государственность олох хаҥалыы көрүҥэ хайдыбыта. Итиэннэ хайдыы олохтоохтор хайдыылар даҕаны республика хайдыыта олох хаҥа суолга турбута. Дьэ токкуйдаан көрүөҥ эрэ. Ол хаҕана биһиги партия съезтэн уурааҕынан уонна пленумнан уурааҕынан халаллан олорбут буоллахпытына, бу государственнай саҥа көрүҥ олохтоммутун кэннэ биһиэхэ государственнай тутул органнара үс бэйэлэриттэн тутулугу ханаҕарарыллыбыттара. Сокуон таһаарар органнар диэн ити Ил Түмэммит, ситэриилээх орган диэн президент былааһа уонна правительство былааһа, итиэннэ суут былааһа. Бэйэ-бэйэлэриттэн тутулуга бар. Оттон кимиэхэ барытыгар ити государственнай да органнарга, халайааччыларга даҕаны, рядовой гражданнарга даҕаны хаамай барыбытыгар баһылыыр-көһүлүүр оруолунан оруолунан конституция буолбут, хаҥа дылы конституция. Уонна сокуоннар. Биһиги сокуон күүһүнэн олорор уонна аһылаллар буолбуппут ити кэмтэн ыла. Онон дьэ главнай уратыбыт государственноһы ылыммыппыт уратыттан дьити буолар диэхпин сөп. Оннугуттан. Дьэ, ол кэнниттэн доҕор, дьэ, дьоҥҥо көҥүл санаа олоҕо аһыллыбыта. Урут биһиги көҥүл санаа өттүнэн кыарыйтарыылааҥын буоллахпытына, араас бобуулар диэн араас көҥүллэммэт түгэннэр баар буоллахтарына, дьэ билигин хаҥа былааска көҥүл санаа үөскээбитэ. Бэчээккэ урукка цензура диэн баар буоллаҕына ол уһуллубута. Экономикабытыгар буоллаҕына ким дьоҕурдааҕынан, ким төһө санаата күүстээҕинэн, Ким ханнык бас билии форматын сөбүлээбитинэн туһанар кыаҕа үөскээбитэ. Вот хаҥа экономика хайдыбыта. Конечно, ыарахаттардаах этэ, потому что биһиги урут атыннык үллээн, атыннык дьаһаллан кэллэхпит. Команданнан ырыттахпыт. Билигин буолла дьэ төбөҕүн үлэтиэхтээххин. Бэйэҥ үрүөхтээххин, көтүөхтээххин. Уонна бэйэҥ кыаххын искиттэн таһаараҥҥын, баар сокуоҥҥа олоҕураҥҥын ону туһаныахтааххын. Ол ыарахан этэ. Сразу кыаллыбат. Ол гынан баран, биһиги инники сайдыбытыгар туох да үрдэ улахан кыах бэриллибит этиннээптэ. Көҥүл экономика. Билигин буоллаҕына, ол кэнниттэн саха сирин норуоттарыгар кыра ахсаан саха сиригэр, саха норуотугар итиэннэ кыра ахсааннаах хотугу норуоттарбытыгар омук быһыытынан санаабыт олох күүһүрбүтэ. Урут хайдах эрэ түүрүллэн соҕус, хайдах эрэ кэнэн хоойдокток соҕус буоллахпытына, билигин дьэ санаабыт арыллан санаабыт күүһүрэн, бэйэбитин улаханнык билинэр буолан барбыппыт. Омук быһыытынан санаабыт күүһүрбүтэ. Өй санаата уһуктубута, норуот өйүн санаата, өй санаата уһуктубута. Ити уонна инники тардыстыыга санаа оно улаханнык күүһүрбүтэ. Онон мин санаабар ити саҥа хайырын дьоҥҥо биэрбит ити уратыта диэн иһиннэ сытар диэн этэбит. Оттон Климент Егорович бу маннык диэн этээччилэр бу ити урукку сүүрбэт киһилаах оттон бу саха норуотун чулуу уолаттара Максим Аммосов, Деболатан Ойунскай, Сида Барахов ити автономияны төрүттэстэхтэрэ дии кинилэр. Да, да, да. Аха, оттон бу тоҕуһуона сылларга дьэ бу ити Михаил Ефимович Николаевы кытарыттан бу эн игин буолан хадара кинилэргэ тэҥнииллэр эһигини. Куох дьэ маннык кытта. Ити государственноһы аан маҥнайгынан олохтообут, сүүрбэт кыһыннах олохтообут биһиги чулуу уолаттарбыт Максим Кирсамосов, Платон Ойунскай, Сидор Барахов ааттарын биһи хаһан да умнубаппыт. Кинилэри биһи өрө тутабыт. Оннук. Кинилэр баар буоланнар биһиги Сахабыт сиригэр социалистическай да буоллар, Биһиги айдыбытын хааччыйбыт, саҥа саха норуотун уонна олохтоох норуоттарын хайыннарбыт общество тутуллубута. Биһиги уруккубутун хэмэлээбэппит хатта. Уруккубутун олохпутун үрүҥҥэ хараҕар арбаппыт. Хайдан иһи быһыынан көрөбүт олохпутун. Сайдыыбыт олуга буоллаҕа дии. Да, хайдыбыт олуга. Вот онон итинник ханабыахха наада. Итиэннэ бу билиҥҥи олохпут буоллаҕына Вообще биһиги государственноспыт икки этапка тахсар эттэ. Ити Үрбэт Кыһыллаахха Амосовтаах, Ойуунускайдаах, Сидор Бараховтаах олохтообут маҥнайгы государственноспыт олуга, социалистическай олук, ол уратылардаах, ол уратылардаах бары киһи барыта билэр. Ол гынан баран, хаҥа үөскэ балаһыанньаҕа тоҕо он сылтан биһиги государственноспыт иккис этаба хаҕаллар. Хаҥалыы демократическай правовой государственность диэн эттэ. Оннук. Ол ити мин ааттаатым дии, тугу биэрбитэ биһиэхэ диэн. Вот итиэннэ буоллаҕына онтон ыла биһиги хаҥалыы хайдабыт. Хаҥа хаһыра олохтоммута тыһыынча тоҕус тоҕуонула. Ону биһиги өйдүөх тустаахпыт. Ону хайаан даҕаны өйдөөтөхпүтүнэ итини биһиги аныгылыы хайдыыга акылаат быһыытынан тутуннахпытына Итиэннэ убаастаатахпытына, ону ахтар-саныыр буоллахпытына, дьон күүһэ салгыы хайдыа, итиэннэ биһиги олохпут салгыы барыа. Оннук Климент Егорович, оттон бу чахчы даҕаны оттон хайа, хайа баҕар кэрдиис кэм кини бу бэйэтэ салгыы сайдарга олук буолар буолла дии, төрдө буолар. Маныаха оттон биһиги билигин Сахабыт сирэ өссө даҕаны балысханнык сайдан иһэр, билигин аныгы технологиянан даҕаны баһылаан эрэбит, аар-саарга оттон биһиги сахалар уолаттара аатырдаллар. Бу кэлин күннэргэ даҕаны биһиги Сахабыт сирэ олох араас сиринэн барытын ааттанна. Спорт, культура да эйгэтигэр Артем Климент Егорович, билиҥҥи кэм ыччатыгар эн туох баҕанаҕын тиэрдиэҥ этэй? Билиҥҥи кэм диэн маннык. Конечно, биһиги үөрэбит, хайдыыбыт баран иһэр тэтимнээх, Итиэннэ буоллаҕына, конечно, бэйэ хаҥа киһи менталитетин билигин хайыннарыахха наада. Ити өттүгэр биһиги Арассыыйаттан аҕалаан үлэбит мөлтөһүөр диэн аһаҕастык этиэхпин наада. Хайдах эрэ уруккуну тээҕилиир, уруккуну сыаналаабат, туох иһин охсуһабытый, ханна баран иһэбитий, ханнык лозуннары, ханнык идеологияны биһиги өрө тутуохтаахпытый диэн боппуруоска аналлаах ханнык да программа эҥин суох хатта. Инньэ гынан дьон былыргы санаата оноото оннунан хаалар сорох дьоннорго хэптэ. Ол иһин ити дьэ аныгынан хаҥаннан. астыммат быһыы-майгы, араас үөхсүү, холуннарыы эҥин курдук көстөн ааһар. Көстөн ааһыталыыр. Оттон ити боппуруоһу учуоттаан урукку кэми экономикаҕа уонна идеология акылаат оҥостон хаҥа киһини хаҥа государственнай хаҥа государственнай олохтуур дьону менталитетин үөскэтиэххэ наада. Итиннэ болҕомто ууруохха наада. Хаамай главное итиннэ сытар диибин мин билигин. Сөп. Тоҕо диэтэххэ, биһиэхэ мин итэҕэһэккэ да уруйан турабын, Арассыыйа үрдүнэн биир итэҕэс баар этэ. Уруккуну ыһан Урукку айдыны тээҕилиир тенденция баар этэ. Токкуйдаан көрүҥ эрэ, доктор Сталинтан аҕалаан биһиги Ельциҥҥэ тиийэ туох баран барытын үөҕэн кэллибит. Биир даҕаны бу улахан заслугалаах биһиги айдыбытын өрө туппут киһи диэн киэн туттар киһибитин дьааттаан көрүһэн биир баар дуо? Оттон иһин биир хайа баҕар кэм халаачта. Итинник алҕынан бара турдаҕына биһи дойдубутар улахан куттал үөскүүр эптэ. Билигин да халайан олорор дьоннорбутун кэнники ыччаппыт туох диэхэ биллибэт. Эптэ потом тоҕо? Потому что уруккуну ыһыаналыыр, остуоруйаҕа сүгүрүйэр, киниэхэ тирэҕирэр дьоннору оннук менталитеттаах, оннук өйдөөх дьону иитиигэ болҕомто уурбаппыт. Ону билигин кыайыахха наада. Оччоҕуна биһиги хайдыбыт тэтимириэ, оччоҕуна биһиги хайдыбыт күүскэ барыа уонна дьоммут сэргэбит өй-санаа өттүнэн конкурентоспособнай качестволарын өссө үрдүөхтэрэ. Дьэ, оннук эрэ буолуохтун. Олохпут ордук хайдыаҕа. Оннук эрэ буолуохтун. Уруккуну тээҕи сылдьар киһи барыта куһаҕан, барыта мөлтөх дии сылдьар киһи доҕор нүксүрүйэн хаамар буолуоҕа. Онтон мантан барытыттан куттана сылдьар буолуоҕа, чоҕуруҥнуу сылдьар буолуоҕа. Оннук киһи конкурентоспособнай суох. Уонна бөдөҥ хоругу толорууга кэскиллээх дьыаланы быһаарыыга кыттыыта мөлтөх буолар. Оччоҕо олохпут сайдыыта бытаарар. Ону учуоттуохха наада билигин. Дьоннук онон биһиги истээччилэрбитигэр эмиэ төнүккэни диэхэ иһэнэхпэр билигин дьон сэргэ өй санаата уһуктан урукку историяҕа история даҕаны бу чахчыларыгар сүгүрүйэрэ үксээтэ. Маныхаттан бу үтүө холобурдар билигин улаҕа элбэхтэр. Онон бу историяны төн чиҥник үчүгэйдик билэр киһи биллэн турар инникитин өтө көрөрөр аатан биэрэр буллаа дии. Онон сайдыыга тиэрдэр. Онон Уонна урукку бу остуоруйаны бэккэ хоруйдубут. Маладьыас, маладьыастар үчүгэйдэр. Дьон нөкөтөн историятын историятын билэр киһи кэскиллээх буолар. Тоонултан аҕалан остуоруйабытынан ким да дьарыктаммат. Биир да учуонай суох. Холобура дьэ маннык кэптэ миэхэ бырастыгын. Ити Михаил Ильич Николаев маҥнайгы декларацияны ылыы кэнниттэн, конституцияны ылыы кэнниттэн маҥнайгы хаҥа харын тутуу программаларын оҥоһуллубуттарын, хардыылар барбыттарын кэннэ биһи олохтоох интеллигенциябыт туох да үрдээх күүскэ өйөөбүтэ. Ол иһигэр бааллара чулуу дьоннорбут, Суорун Оболлоон, Башарин, Аксентий Мординов, Егор Кычкин, Владимир Павлов, онто дан курдук чулуу дьоннорбут, Софрон Данилов курдук дьоннорбут өйөөннөр элбэхтик хуруйаллара, тыл эһэтэллэрэ, Михаил Николаева поддержкалыыллара. Оттон билигин интеллигенция чуу уу чуумпу. Ханна бардылар? Интеллигенция баар буолуохтаах. Дьон өйүн санаатын хытыылыыр, дьон өйүн санаатын уһугуннарар. Кини бу билиҥҥи бара турар политиканы уруккуну анааран туран тэҥнээн, холбоон, дьоҥҥо тириэрдиинэн дьарыктаныахтаах интеллигенция. Дьэ. Билигин буолла интеллигеннэрбит бары бэйэлэрин институттарыгар, бэйэлэрин суруйааччыларын хойуустарыгар араас тэрилтэлэригэр бүгэн хааллылар, общество таххыбаттар, онон ити иккис итэҕэспит итиннэ сытар. Ону учуоттуохха наада интеллигенция оруолун күһүрдүөххэ, кинилэр аныгы киһини, аныгы санаалаах киһини иитиигэ былааска көмөлөһүөхтээхтэр, кинилэр оруоллары үрдүөхтээх. Оччоҕуна биһиги айдыбыт түргэтиэҕэ. Оннугуну биһэмиэриниэххэ Климент Егорович эйигин өссө төгүл Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ, доруобай буоларгар биһиэхэ баҕарабыт уонна бүгүн Биир дойдулаахтарбын бу бүгүҥҥү улахан бырааһынньыгынан итиитик истиҥ эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ.